Rimchaksoa ripengrang pilakkon changsa ia gitalgipa video-ona, indake iamangna Satnalni git ga·subegipako na·simangna ra·bataiaha, reaction video tarigijaba indakpile rutaha, manderang mijaoni aganatenga reaction video maina tarijaenga nina sikenga, indakgipa gitko tariatbada, indakgipa gitko tariatbada inanba bang·a, indiba angan taritelja reaction video tariba bang·a, ja·mano neng·nikani problemrang sokbana gongamo. Uni gimin anga tarigija reaction video galchipahachim, da·o gitalbegipa gitko niktaon bilongen tom·tom dongna sikjajok aro re·ge asonge dongna sikjaha. Na·simang nikkujaenggen ine mesokatade ong·ja, na·simangba nikenggenok, nienggenok. Indiba na·simang baksa jinma betbet joljol nina nimna iko reaction-ona ra·baha bilongen ga·subegipa git gital Brother Satnalni ga·subena kattaijok. Sing·ate niora biaba tariataibo nimna kusi ong·e aganatani gimin. Na·simang baksa nina ninba ra·baha uni gimin an·ching betbetamjawa. Ia git ga·subegipa Satnalni git gital gitalna kattaigipako an·ching nigen. Betbetame an·ching somoiko re·atjana nichenggen. Nia ja·mano betbetnako betbetgen, agananako agananggen mo. Hai, uni gimin an·ching git ga·subegipa gital Satnalni gitko niangna. Mo, hai, an·ching nichenggenok. Music-rang ibo nakachon dakpile ga·subaenga. Nanjokba angni Satnal Raksong SR. Wow. Manderangba ga·su·su, silsila rara. Ka·satangko maikai gualgen aiao angade bilgri. Rorimako gisik ra·gen ong·piloba mikgri. Ia janggi tangao na·a nang. Wow, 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 wow. Dukni Dikdiksa baitaba second-san knaenga. Bilongen gitko ga·su niksoengjok. Video-ba bilongen ga·sujok. Ku·rangrang nambatenga, manderangba silsilbataha, actor actress-rangba gimikan manderangba ga·suararamo. Hai niangkuna, mai mai dakgipa ga·subatako nika, maia ga·sugijako nikamo, betbetame somoiko re·atjana. Ong·o salsao ringpana bebisi. Wai. Na anjokba angni biaprangba ka·sajanggen rani, ka·saman·jok skangoni, an·ching bilsi chononi. Wai. Na anjokba angni ka·sajanggen rani, ka·saman·jok skangoni, an·ching bilsi chononi. Yes. Tip-top. Music-ba ga·su smaia indakpile. Git ga·sua baksana music ga·sua, video ga·sua. Wa, wa, wa. Anga chanchia iade an·chingode ong·jawakon ia biapde bilongen ga·suaha, nibo damonga da·sina agania bai git ga·sua, video ga·sua, un baksana indakpile ia nibo biaprangba ga·su ga·su, ga·suarako basea, ga·suani kosako ga·sua, uandaken ga·su daprikjok. Uni gimin an·ching A·chikrangba ga·subaengjok, hai gimikan dike ga·su ga·su an·ching tariangkuna, niangkuna. Hai betbetamjana, niangchengna mo gitko. Oh. Mongolba ga·sujok. Yo, Satnal. Tip-top, mandeba silbatenga. Wajol. Dakpile ga·sua. Gipin gita tol·e, ka·chengani gele, mikkang para name, cha·jawani pale, kol ka·e, nimana kenchakmane, gipin mung rorame, bangsa guale, ong·ja gipin me·chik, na·an mosani namchik. Wai. Jatko singsandiode, oe angaba A·chik. Nangpaba namnikgenkon, chawari chanaigenkon. Angni amamangba, nang·nade wataigenkon. Kattarangkoba knarike nibo, bilongen ga·su smaia, maiko aganatgen mo agana changpilja, git ring·arang, ku·rang nama, kattarang ga·sua, nakpile ga·su rikrikbaenga, ga·suani kosako ga·su rikrikenga, ade bilongen kusi ong·nika na·simang maidake nikenggen uija. Ga·su nikenchim ong·ode na·simangba ga·su nikgen ia na gualnabe, badiaba part-rango ga·su nikgijako nikenchim ong·ode ia dakbo ga·su nikjajok, nibo uiatna gualnabe, betbetamjana an·ching niangkuna hai. Anjokba angni ka·sajanggen rani, ka·saman·jok skangoni, an·ching bilsi chononi. Na anjokba. Wa, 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 ni momo. Oh. Singer ga·sua, actor ga·sua, actress ga·sua, lyrics ga·sua, video quality ga·sua, ga·suani kosakon ga·sua, ga·sua, ga·sua. An·tangde bilongen ga·sunikjok aro an·sengnikbejok. Changni chang knataitai rognok. Hai, knang kuna jilma. Oh. Biaprang ga·su ga·su. Sawarang ia biapko ma·sina comment ka·e uiatna chingkolnabe. Nikna, nikna. Nika kan bango biri kaple ga·sutokenga. Kau nang ya namo. Wai. Facebook-o silsila nike ka·enga bang·e bang·e. Nang·ni namnikchanan ringjahaba biri. Wai, natai pun hai. Silsila nike ka·enga bang·e bang·e. Nang·ni namnikchanan ringjahaba biri. Ambinoba nangkon okamgenba buri. Wai. Na·anjoka angni ka·sajangginbani, ka·saman·jok skamoni, an·ching bilsi chongmoni. Na·anjoka angni ka·sajangginbani, ka·saman·jok skamoni, an·ching bilsi chongmoni. Music-ba bilongen ga·sujok, music tarikba bilongen gitna krae an·sengatna gita jakpile ga·sue tariaha, an·tangde namen knatonikbejok. A·chikrangba bilongen ga·subaengaha, da·ode gipinrangni gitko bang·en knanangjajokmo. A·chikrangni git bilongen ga·su ga·su nakatege angade A·chik skani gitko bang·baten knasmaia. Bilongen ga·sugiparang nakatba·rikrikengaha aro ga·surikrikbaengaha. Da·o nikna gita man·enga Satnal, bilongen ga·surikrikbaengjok. Tol·eaganancha, balikanancha, kakketkon antenga, ga·suani kosakon ga·surikrikrikenga. Uni gimin angade bilongen bini video-rangko, gitrangko nina namnika. Na·simang mairike nikenggen uija. Na·simangba namnikgenchim ong·ode share ka·na gita gualnabe. Bin channel-koba subscribe ka·kuja ong·ode re·ange subscribe ka·bo, original video-ni link-ko description-o donga. Re·ange nibo, nigina gualenga ong·ode maiba dake minamo. Hai nikuna bon·a bang·jaengjok. Gitchap, ga·su man·sajok, jenan gitchajok. Bilongen ga·su man·sajok.